Ашьауардын азы ажәаҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы ианылаз ажәеинраалақәа зегьы изкуп еицырдыруа аҳәынҭқарратә, аполитикатә усзуҩ, аҵарауаҩ ду, апатриот Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ҳтәыла раԥхьатәи ахада изыркыз ацәаҳәақәа рҿы ган рацәала иаарԥшуп иара аԥсабарала илаз абаҩхатәра ҷыда. Аашықәса ҵуеит Владислав Арӡынба иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Ажәлар раԥхьагыла изкны ажәаҳәара даараӡа иуадаҩуп. Имаҷымкәа изкны ашәҟәқәа ӡыжьхәа шырацәоугьы, еиқәнаго зҳәахьоу маҷзар ҟалап. Аԥсуа ҭоурых аҟны аамҭа цәгьақәа раан ицәырҵуеит афырхацәа, убас Аԥсны иуадаҩу аамҭазын дцәырҵуеит Владиславгьы. Иӡырго ашәҟәы ианылеит 40 инарзынаԥшуа ажәеинраалақәа, урҭ рыхәҭак агазеҭқәеи ажурналқәеи рҟны иркьыԥхьхьан. Ашәҟәы иагәылоуп Владислав Арӡынба ифотосахьақәагьы. Ажәеинраалақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа апоетцәа раԥҵамҭақәа. Аизга аԥхьатәи адаҟьақәа рҿы ианылеит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа иажәеинраалоу ироман «Аџьынџь ацыԥҵәаха». Убас Платон Бебиа, Терент Ҷаниа, Никәала Кәыҵниа, Борис Гәыргәлиа, Рауль Лашәриа, Владимир Занҭариа уҳәа аӡәырҩы Аԥсны аԥыза ихьӡ нҩылоу рпоезиатә рҿиамҭақәа анылеит еизга. Урыцҳаражәҳәаҩуп аԥсуаа, Аԥсны, адунеи иурҳаит ҳара ҳгәала, Анцәа ду иџьшьаны, Анцәа ду илыԥхала, уеиҭаҿаҳәо ҳҳәагәыжьла ҳаԥы, ирҵысуеит, ирҵысуеит уи агәашьа, хьаҵра уқәым, иӷәӷәоуп уара угәы, уԥсы нақәҵан узықәԥоит аиаша. Хаҭала заԥҵамҭақәа еизга ианылаз урҭ рыҩразы агәаҳәара шрызцәырҵыз, ҭоурыхс ирымоу атәы еиҭарҳәон. Сара иахьеиԥш исгәалашәоуп абраҟа иану ажәеинраала сзырҩыз. Ари 92 шықәсазы акәын, ақыҭаҿы ирацәаны ирбо зегьы аларыжьуа ианалага, Ачаарқыҭ Тҟәарчалҟа ҳцеит шьапыла, ҭаацәала. Ҳахьнеиз, нас Тҟәарчалаа зегьы аҳәаақәа кны итәан, аӷа днарышьҭырц ргәы иҭаӡамызт. Убраҟа ахәыҷқәа хәмаруан шҭак аҿы ирацәаҩны, ахәыҷқәа зегьы ргәаҿы шәыгала Арӡынба ҳәа рнын. Дара хәмаруан, дара рус иаҿын, аха ари рымаҭәақәа зегьы Арӡынба ҳәа ирҩын, анын. Абри сара схынҳәны санааи, абри анызба, ажәеинраала зҩырц сҭаххеит. Иазгәоумҭар залшом иӡырго ашәҟәаҿы ишкьыԥхьу аҿар ражәеинраалақәагьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара зҵоз студентцәа раԥҵамҭақәа ирыхцәажәо иазгәарҭеит аԥсуа жәлар раԥхьагылаҩ ихәҭоу ажәақәа рыԥшаара дара рзы ишыуадаҩыз, рҩымҭақәа ас еиԥш иҟоу аизга иахьанылаз дара рзы акыр шаҵанакуа. Сара сажәеинраала иахьӡуп «Раԥхьаӡатәи ахада изыскыз аразҟы лаша ҳзырбаз». Ари ажәеинраала аҩра ари аҩыза ауаҩԥсы изыҳәан даараӡа акраҵанакуеит. Оумашәа ибатәхеит абри аҩыза сажәеинраала хәыҷы абри аизга иахьагәылалаз. Аԥсны раԥхьатәи ахада изку еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҩыз ажәеинраалақәа реизга аиқәыршәара алыршахеит ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы иҟоу Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература акабинет аусзуҩцәа рыбзоурала. Ашәҟәы еиқәдыршәеит Ахра Анқәаби Инал Гыцбеи. Аизга аӡыргараҿы иазгәаҭан Аԥсны жәлар иахьа ирымоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иузырҟәымҭхо ишадҳәалоу Владислав Арӡынба ихьӡ. Аҩбатәи зқьышықәса анҵәамҭаз, адунеи аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рӡыблара бааԥс, ҳажәлар алаӡара аналшоз, иреиҳаӡоу рхықәкы ахьыԥшымра, рыԥсы хҭнырҵо аҟнынӡа инеины ианыҟаз аамҭазы, иара аамҭа ахаҭа дцәырнагоит аԥсадгьыл азы ақәԥара доуҳала иазыхиаз, уи иацу аҭакԥхықәра дырны, ҟәыӷарала зхы ацәгьа рганы, ажәлар уаҵәтәи рлахьынҵа аӡбаразы агәаӷьра аазырԥшуаз, аҳәашьагьы анагӡашьагьы здыруаз ажәлар рыԥхьагылаҩ. Даақәгылеит иара урҭ рҿахәы нагӡаны иҳәарацы. Уи аҭоурых наӡаӡа иазынхаз, жәлары зегьы еицырзеиԥшу афырхаҵа Владислав Арӡынба иакәын. Аусмҩаԥгатә аҿы иазгәаҭан аԥсуа литературеи аҟазареи рҿы аҭакԥхықәра ду змоу атемақәа ишыруаку Владислав Арӡынба иԥсҭазаареи иҳәынҭқарратә усуреи раарԥшра, егьа аамҭа царгьы ари атема аԥсра шақәым. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.